Executive Committee, pini la CM, lapen a-team atum an aphan ta nangli japon ta hempo. Alanglitum kami klem kedam sitame mesen pen kedam pon tiji aphan. Pini arni Hemphu Karbi Anglong ansose kehut kelak atum aphan, kesung keboi keboi atum aphan tame kelang pon chari tiji aphan. Anuttin aphan ta nangli akhir pime pitra pusi la lake ria lomlo. Pini arni special neli nangkiri kardom ke nangtum kehai sar. Lapen pini ilitum bangso amei padopon ke lalo, ilitum kone council charida tangme ilitum bangso Rongali along CM methang amana kahumri pe pini ilitum first time lo, ilitum ning arong meme lap lo, lasi ilitum welcome ta biponlo, lapen ako ilitum joining a-program ta jengponlo, lasi joining ta me chengpon piduna, lasi pini ilitum amei lapen ke mass joining a-program kepadopon along pini mei ketaripon mei pu kehai mate model committee amei pu akehai lapen ke ilitum aning chethenei Karbi Anglong along pen chinghon nai akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen ke Bharatiya Janata Party Karbi Anglong District Committee amei pu Jongsing Teron akehai lapen ke ilitum kachinghon local MLA mate Diphu MLA Bidya Sing Engleng akehai lapen ke Howraghat MLA Dorsing Ronghang akehai lapen EM Amarsing Tisso akehai, Surjya Rongphar akehai, Dingja Tokbi akehai, lapen Madhuram Matthew akehai, Kangbura Killing akehai, nangchenglok pini ladak aphi MAC atum, Penpika Rengma akehai, Barpatra akehai, lapen ke aphi dais along kedo abangphu atum mate Mohan Tisso akehai, Rangsina Hanse akehai, Daniel Ingti akehai, Phuengding akehai, Karbi Kramsa akehai, Bey Tisso akehai, Sarongki Bey akehai, Sebio Bey akehai pen chenglok, Bijoy Bey, Kemthon, Simrong akehai, lapen ke angton dak dais along atum an, lapen ke pini dak bangso amei along nangchetongdun, pini mass joining along nangchetongdun pen, nangjoin dun pen, besi ladak kedo abangphutin aphan neli Lumbajong MAC hoi pen nangtum aphan ning aklong pen nangtum kedeng akardom mate Bharatiya Janata Party along kedeng akardom pajalo kardom. Ning arong lo nangtum pini bangso Tame, ilitum government si piji. Central government si piji, state government atum ta objection avedet nangji. Lasi ilitum anta constitution along provision do tahai. Seta ka-implement ajakong, nangkipi ajakong ke lake central government kalima kalang don mangle atum. Lasi dak penang atum Karbi Anglong Autonomous Council a-provision do ke separate electoral rolls katayar ji ajakong kedo. A-provision ke dolo. Article 244A le constitution a-provision dolo. Seta Karbi Anglong Autonomous Council along dak ke ilitum cheperai un-e. Hadak ke lake autonomous state nangji pulote cabinet decision nanglang. Cabinet decision dak kali, state government kali, central government cabinet decision pon nanglang. Cabinet decision ateng pen President of India abang assent pinanglang je parliament along kachingvai aphan. Parliament along kachingvai aphan President of India assent pidet aphan aphi Speaker abang business of list along thap pon nanglang. Thapdet pen aphi chingvai chingsai lo pulote, 2/3 majority lo pulote parliament along Lok Sabha pass det pen aphi ako Rajya Sabha pass nanglang. La pass det pen aphi si autonomous state ta ilitum longji don mangle atum. Constitution a-provision dolo. Seta ka-implement ajakong ke state government ta ave, Karbi Anglong Autonomous Council ta ave. Lasi paragraph 2 pen sub paragraph 7 along than pikpik. Abang atum methang jongjung theknei renei atum, e council sor thekthe rere ke po. Nihara atum man arju ingtung pikpik, nilong vangpo dojoi pikpik porolo de. A-provision ke dolo. Seta ka-implement ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council ke ave. Article 163, 164 alam thanthe. Neli ningje piklo. Halaso reply abang ave. Article 163, 164 ke Council of Minister ka-advise ateng pensi Governor ke klem unji. Council of Minister ke Karbi Anglong Autonomous Council atum kali. Hala ke cabinet a-decision ateng pensi Governor ke hukum, ahukum pi, Governor aphan hukum pi unji kapeklem aphan. Mo pen itum a-MLA Dorsing Ronghang ke hai thanlo ke. Je Autonomous State nangkipi pulo ma Governor ilitum under kali. Governor ke ilitum guardian. Governor ke ilitum guardian chot. Mo jutang jubat Karbi nim rokom keklem kedam along ta, pine pakhihu mate padar hi lason do. Kematha pen, pen beda Karbi Anglong lo, inglong do, arlok do, hidi do, jai do. Adim dolang apot itum dak khei mei longle, chepate program nang puja nang tumo so dolang lo, labang ke, halaso ahut itum deng peme, Karbi Anglong arat deng peme, halaso ahut neli nihang, nirep nitur Karbi atum ta, di apot si alangtum aphan dim chat det ma pu abang ke, ma tu pu abang le. Lasi alanglitum Karbi Anglong do Karbi atum aphan ma choro pajir nangpo. Pente isi alam abang lahelo. Alanglitum ke kevang ni apot chokha nangkok. Bang inut banghini alam tame arju nangkok. Itum le than ta nangkha mini program thar me. Si mohen alam than inut banghini alam. Seta neli dak tu bar tu nai la tu tu lahelo. Doctor Jayanta Rongpi atum le nangthan pute neli arju tame pu nangpuji. Elwin Teron nangthan arju tame pu nangpuji. Holiram Terang nangthan arju tame pu nangpuji. Ta J.I. Kathar nangthan alam ya arju ri koma mali pu nangpuji kang. Pi apot ma alangli ke nelitum Hemprek ahut ta thangnat nangparpan dunpet lagi. Pente alangli ke, nanglitum ke dhorom asibet apot charjulai thai nangli oi. Alangli ke Christian amonit, penang lake dhorom asibet, maheta arnam kardom kardi kedo ke, ekdom a-discipline, me-ulo, pente lang me-ulo, pen sombong pen ke, J.I. Kathar ta, itum adhorom amonit apot nangsorsa pidet pu. Antu pudai ta, dhorom asibet di, korte asibet sitame, jodi lairi ke lapu chingdonde, di, amatsi, chingdonde, bang chingdonde pu nangkok di. Amunso, bang amunso, amunpi, amunpi pu nangkok. Lasi alangli ta, nangchingdondunde bang inut do bon. Si alangli ke, kaita kaparlin. Kaita kaparlin, alangli ke. Mo pulo ke. A-Sixth Schedule ke lo 1952, 1951 pen alangli ke non ta hang re, hang re. Kelongtang orum ke hang re nanglo. Di, lo lo ke, jakong joilo. Di, je ko jakong joilo mati. Kakhuli tang hidi si ako, kakhuli jevan, ningkan lo longle hure pura level bai phit noi di. Di, kang lo mati. Lo ke Sixth Schedule lo ke Sixth Schedule. Alo ateng nang jakong pina, kedo ke klemji aphan othi noi. Lasi ahut si Doctor Jayanta Rongpi, Holiram Terang, Johnson Bey atum ke pulo Sixth Schedule pen ke dorde. Sixth Schedule along ke governor ajakong ave. Apotsi governor ajakong along nai pa autonomous state si nangpo. Alang ke porhi hepin, Sixth Schedule ji hepin si, Hemprek kehang ke. Di, lasi na parliament noi. Sixth Schedule papukdak, Sixth Schedule papukdak pu. Ne arjun tu, Sixth Schedule ke tipu koson ma. Di. Lasi non, ilitum, kamunsi dam nai lahelo. Kaita kaparli. Non la election ke judet lo, pirthe bang CM EM jebak lo, non bang ke re-election nai ko pa. Jakong joilo pura ke. Klem ta di. Akimi kam klem lo flyover nai pu. Lata ingting sang pu, sing itit pu, pu apa. Ni, lasi, lason abangphu along ke itum chelangdun nangne, non mari. Amo nge jakong ajoi ke itum ke chipi ne lo ke. Non pirthe bang net adim, bang pirthe ke keplang, kecharli, kachingkhan adim. Laso chirli ke jakong ajoi chipi un halang, jakong ajoi chipi un halang, pulo tangte labang ke kapaphi aphan abang si alangli ke keja. Tar mane Karbi Anglong arat aphan paduk nangji putong agency central government ba Bangladesh pen lawan ma pima. Je, lan. Mane mana pingkhat tu ma pima pune lo ha. Dorma nangpibom koko, dak la Karbi akhei aphan paduk moi. Bongo Sena, Bongo Sena pu momo tu. Mongli paplang kam le le moi nang ini la Mongli piji ke report pura. Kona udah matha. Matha ta tam matha pun ne ye. Dom mali. To lasi neli pedi lo. Nangtum ta munsi theksi pidi ke itum BJP pen klara pen dara pen nang pura bot. Ning rong parpiklo, muher tang ke pura BJP ke kimi apan ave, BJP along ke kadokave aphan ta, methang methang keklem, kachehajak pensi hadak ke kimek long kelong bo, pen de kanghon pakoman. Kali di nelitum beton ke nonhe si BJP dolang. EM ta longdunlo, MAC ta longdunlo, MLA ta longdunlo. Di, lasi nangtum ta nangli ning bi nangne. Tangte isi alam ke, chihonde re nangne, nelitum aphan ta latum thangta klemklepo. Hemprek ta hang-un-epo. Autonomous state ta demand bedetpo. Keklem atum lo itum ta. Si anuttin akeklem aphan ta arji chipi seroi nai. ASDC atum MoU sign lo. UPDS atum MoU sign lo. Song throk helicopter atum ta MoU sign lo. Te nelitum CM, EM, MLA atum ke ente pilo keklem. Nelitum ta CM, EM atum tame government pen chingki chethansi hako pen ansose keklem kedam varsai long aphan tangka maha kevan kapa-ong akam nelitum ta klem. Sorkar aphan abang Hemprek alam kapakroi akam klemlo. Muhet ilitum Dhonsing Teron thanlo ke. BJP aparty henlo ekmatro national party. Convention, through convention si Karbi Anglong Autonomous State kipi aphan ke kachekroi. La-an jot kali BJP ason pensi patir pisi japon nangji pusi kachekroi. Lake kachupai lang kali. Pente ilitum Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ta choro pik nai. Doctor Tuliram Ronghang kebori, ilitum MP sir kebori, MLA atum kebori, EM atum, MC atum kebori. MoU ahut kelong un-e, MoS ahut kelong un-e. Chuhet kedamtang MoS ketok ahut ta kelong un-e. Hemprek along akethenei ajakong. Mo arnisi atum autonomous state kali, separate state le long tame akethenei ajakong. Ilitum aphan penang state government pen nangpi-etlo. Kopilo chini ma? Kopilo chini tor ya kethan di ilitum. Athe bondo kol nangne, andolon ke nangnepin pen, jail jang nangnepin pen, kum amatsi state government atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan Hemprek kelong ahut tame akenangsot nei ajakong ilitum aphan nangpidetlo penang ke. Kopilo lake? Budget preparation ajakong. Budget, budget, budget. Budget pulote pilo? Tangka maha. Hako ko ke state government pen Karbi Anglong arlo 30 department ta konsi tangka khoron nangji lapu haladak si kethikthe. Penang abang ke atangka tilup si nanglutdun pulote nangtum ke thik damnoi pusi labangso ajakong itum aphan penang nangpi-etlo. Bon kol kedet, sukti chetokdedet, accord chetokdedet amat kali bon pinko.